Cringe tabaca, o yaş pul batır. Қайын еш қойма не? Қайын еп пикомен шығады. Пико шықсы еп тұрған. Нөлден өлмә қанша? Алыстан өл. Жақсы. Тебе жанды ма? Райхаш. Ағай бағаны Татемаға не өткізген соң өткізсенші. Фуричаге өткізді ғой маған жаңа, соң айтып көрсеңші. Сөйкіс кеп тұрға, ашық, тепкен кезде іші ашылып жатыр. Өзі екінші номер ұқып келе жатсын. Жоқ, айнал. Тате, ағай көрсетіңші ғой. Фури. Соңына қарай ше. Чөп көрсін да. Фури.
Фури.